Bawipa ni ah ramchung ramleng ah ummi kan Laimi he Laiholh a holhmi, Laiholh a theimi zumtu hna he Pathian biatak ah i hrawmṭi dingin caan ṭha a kan petu kan Pathian a min hmaisa bik a thangṭhat um ko seh. Cun Rengkun Lai Christian Fellowship lutlai vialte nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Hi bantukin Laiholh in nanmah sinah phungchimnak caan ṭha nan ka pekmi cungah kaa lawm tuk hringhran ti zong kha van langhter ka duh. Le tulio i kan tonmi, kan theihmi, kan hmuhmi hi kan mitthli tlaktertu, kan thinlung ngaihchiattertu le kan thinlung a kuaitertu lawngte a si caah hin mah lakin mah hi kan ton lio ah kan khuaruahhar in Pathian hnemhnak kan conak hnga ding caah kan ngaihchiat lio ah lunglawmhnak kan conak hnga ding caah kan mitthli tlak lio ah nihnak kan conak hnga ding caah kan sungh lio ah hin Pathian thluachuahnak kan sunghmi nak a let tampi kan conak hnga ding caah Pathian nih a bia a kan hngalhtermi hi tuzing ah van phuan ka duh i cucu atu kan rel hna lai. Salm 90 a hme 13 in 17 tiang hi a si lai. Bawipa, zei can dah kan cungah lungṭhul loin na um lai? Na sal hna kan cungah hin zaangfahnak ngei ko. Zingfa tein a fekmi na dawtnak in kan khahter. Cuticun hla kan sa lai i kan nunchung vialte kan i lawm lai. Harnak kan in lio caan le kum chungah kan cungah na rak tluntermi ngaihchiatnak zat khan atu cu lunglawmhnak kan pe tuah. Kannih na salrual hna hi khuaruahharmi thil na tuahmi cu kan hmuhter law kan tefa hna nih a liannganmi na ṭhawnnak cu hmu ve hna seh. Bawipa kan Pathian kan cungah na thluachuahnak cu um selaw kan thil timi kip ah khua awng kan pemter ko. Kan thil timi kip ah khua awng kan pemter ko. Hi Pathian biatak hi cherhchan in biatlang tar ka duhmi cu ngaihchiatnak caah lunglawmhnak, ngaihchiatnak caah lunglawmhnak timi biatlang in a si lai. Hi bia hin a thar in a ngaitu vialte Pathian nih thluachuah rak kan pekpiak u seh. Thlacamnak kan nei ta hna lai. Bawipa kan Pathian, kan Pa duh bikmi tuni ah Bawipa ni ni sunglawi ah ramchung ramleng ah a ummi Laiholh in a holhmi Laiholh a theihmi na fanu na fapa le hna he na biatak i hrawmṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Atu i thla i a um dingmi na bia hmangin ngaihchiatnak a tongmi vialte hna, mitthli tlaknak ṭahnak a tongmi vialte hna, sungzatlaknak a tongmi vialte hna sinah nang run i phuang law an ngaihchiatnak i lunglawmhnak ah a cantertu hi nangmah na si zia kan sunghnak vialte a kan cham i let tam tuk in thluachuah a kan pe ṭhantu hi nangmah na si zia hi a thar in na hngalhter hna dingah nai phuannak hnga dingah hi na bia hi nangmah na kut ah kan in ap tikah kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in kan in ap kan Pa Pathian. Amen. Le ngaihchiatnak kan ton zongah Pathian le a bia ṭhiamṭhiam hi kan i cherhchannak cu a si. Lunglawmhnak kan ton zongah Pathian le a bia ṭhiamṭhiam hi kan i cherhchanmi cu a si. Atu i kan relmi kha ah khan kan lut colh lai. Harnak kan in lio caan le kum chungah kan cungah na tluntermi ngaihchiatnak zat khan atu cu lunglawmhnak kan pe tuah. Kan cungah na tluntermi ngaihchiatnak zat khan. Kan cungah a tlungmi sunghnak zat khan, lunglawmhnak kan pe law thluachuahnak kan pe tuah tiah Moses nih thla a cammi a si. Le atu i kan tonmi ngaihchiatnak le sunghnak mitthli tlaknak nakin a thuk deuhmi ngaihchiatnak, sunghnak, mitthli tlaknak a tongmi Baibal nih a langhtermi an hmasa bik ah kan lut ta hna lai. Hika Salm 90 hi kan zoh tikah Baibal cathiam pawl nih Moses nih a ṭialmi a si an ti. Moses nih a ṭialmi a si ahcun Salm number pakhat in 150 chungah a ummi hla le thlacamnak vialte chungah a kum upa bikmi, a tar bikmi, a hlun bikmi cu Salm 90 hi a si ti hi a fiang. Le hika hin zeidah a langhter kan ti si ahcun muihnak, ṭahnak, sunghnak in a khatmi hmun ah caan chungah an a ummi an si ti hi fiang tein kan hmuh. Moses hi Pathian mi a si. Kum 40 chung ramcar lakah a dawt tukmi Israel a hruaitu hna an si. Sinain nitin in Israel a thimi kha nikhat ah thonghra, thonghleинga, thongkul lengmang an si. Kha an thihmi a hmuh tikah, kha an tlukmi a hmuh tikah, a thimi chungkhar pawl le an ngaihchiatnak, an lungkuainak, an ṭahnak a hmuh tikah Moses zong hi a celh ve lomi a si. Cun amah rimrim zong kha khuaiti le cawhnuk in a luangmi Kanaan ram ah luh a duh thlukmak ko nain lut lo ding in Pathian nih a khammi a si. Zeitluk in dah a ngaihchiat hnga? Zeitluk in dah a lung a kuai hnga ti hi tuni ah philh hlah usih law ṭha lai. Cucaah cun Baibal cathiam pawl, thlarau mi pawl nih ngaihchiatnak, lungkuainak nih a ciahmi pa a si tiah an ti. A tihang hi mitthli a si. A rawl hi ngaihchiatnak a si ti tiangin an ti. Zeicah kan ti si ahcun hmun pakhat ah zarhkhat an um, an chuah tikah an tantami cu thlanmual a si. Nikhat ah thong 15 thong 20 an thi. Khakha zarhkhat chungah cun minung pe dah a si cang. Cucaah an tantami thlanmual a si. A thimi hna chungkhar kha zeitluk in dah an ngaihchiat hnga? Ngaihchiat bu in an kal hnga. Moses zong anmah a dawt tukmi a si i zeitluk in dah a ngaihchiat hnga? Ke cucaah cun hi Salm 90 hi ngaihchiatnak lungkuainak he aa pehmi Salm a si i an thlacamnak zong hi ngaihchiat lungkuainak chung i thlacamnak a si. Le cucaah cun Salm 90 a hme pasarih ah na thinhunnak nih a kangh in a kan kangh i na thinlinhnak nih kan thin a kan phanter. Ke van ruat u law. Cun maw Bawipa, rung kir ṭhan ko. Zeican dah kan cungah lungṭhul loin na um lai? Na sal hna kan cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah Moses nih thla a cam. Van ruat a si lo. Le hitin kan zoh lai. Ni kha bantukin a khami nun hi Pathian nih a dinter hna lio ah khan Moses nih ngol cang ko. Kan thlarau, kan thinlung ngaihchiatnak hi donghter cang ko. Kan thinlung, kan thlarau hi damter ṭhan cang. Hrinter ṭhan law, parter ṭhan ko cang tiin thla a cammi a si. Cucaah cun tuni ah ramleng ah ummi, ramchung ah ummi Pathian rianṭuantu le Pathian fanu fapa vialte hna kanmah zong hi hi Salm nih a langhtermi Moses bantukin kan si ve ding hi Pathian duhnak a si. Zaangfahnak thinlung a neih bantukin zaangfahnak thinlung in lungkuainak a neih bantukin lungkuainak thinlung he atu lio i sunghnak, zatlaknak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak a tuarmi kan miphun le kan ram ni caah hin thla kan cam hi a herh. Mah hi kan i zohchun dingmi a si. Le kan van peh ṭhan lai i ngaihchiatnak, lungthin kuainak Salm i pakhatnak ah a hmanmi cu Salm 90 a hme pakhat a hmanmi cu Maw Bawipa, nangmah cu chan khat hnu chan khat in zungzal tiang kan i dornak na si. Khatlei in Pathian nih nit kha bantukin a khami dinter a si lio zongah Pathian amah ṭhiamṭhiam hi chan khat hnu chan khat in kan i dornak na si. Le kan fiannak hnga ding caah hitin chim ka duh. Nu le pa hi zeitluk in kan sual ko hmanh ah fanu fapa cungah cun nun thap dawtnak a nei dihmi an si. Le dawtu nu le pa kut ah ummi fungfek khi fungfek khi nih kan taksa cungah kan ngakchiat lio ah fahnak a tlunter tikah nu le pa sinin kan zam bal lo. Nu le pa kha kan hua lo. Nu le pa kha kan philh lo. Sinain fatak a si lomi sinum hei ti bantuk cingla rualchan harnak a tongmi inn ah a rak ummi hei ti bantuk khi dawtnak fungfek in an tuk tikah an thin a hung, an zaam, an rak kir duh ti lo. Philh an i tim. Khakha kan theih a hau. Nu le pa i fatak a simi cu nu le pa kut i fungfek nih taksa cungah fahnak a tlun tik zongah nu le pa kut kha tlaih a si. Nu le pa kha kuh ṭhiamṭhiam a si. Cu bantukin Pathian fa a ṭuh, Pathian fa a sit, Pathian fa tak le Pathian fa lem hika kan i dannak a si. Pathian fa a lem, a ṭuh in Pathian a biami pawl cu harnak an ton tikah, sungzatlaknak an ton tikah, lungkuainak an ton tikah khoika meh Pathian an ti i Pathian cungah an thin a hung. Pathian kha hnulei an chin. Sihmanhsehlaw Pathian fanu fapa taktak cu zei bantuk harnak kan cung a tlun zongah, sunghnak kan cung a tlun zongah Pathian lei ah i mer a si. Maw Bawipa, kan cungah hin zaangfahnak ngei ko. Maw Maw Bawipa, kan cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah an ti, tiah kan ti. Pakhat i van chim ka duh. Tukhal pawl nih hin tukhalnak uico an neih. Le tu hi thongli, thongnga, thonghra na si tikah tu run lakah hin cenghngia ram uico pawl an lut i tuu kha an seh tawn hna. Cucaah tuurun lakah a ummi cenghngia ram uico kha a lengah an chuah i tuu kha tuukhal sinah an i pumh i an rat nakhnga ding caah cun tuukhal uico kha an thlah hnawh. Thlah tikah kha uico an hmuh tikah cenghngia le ram uico an zam dih. Tuurun kha cu tuukhal sinah khan a rak pumh hna, tuukhal sinah an ra. Cu bantukin lungfahnak, ngaihchiatnak, sunghnak nih hin tisa minung pawl le Khrihfa a ṭuh pawl a hlapi a ṭhawl hna. Asinain a hmaanmi zumtu pawl le Pathian fanu fapa taktak cu tuukhal ṭha a kan dawtu kha a kan kawlter. Tuukhal ṭha sinah a kan kirter. Ngaihchiat, lungfahnak, lungkuainak a fah tam paoh le zaangfahnak ngan chinchinmi kan co kha a herh caah zaangfahtu tuukhal sinah khan kal a si. Hnemtu sinah khan kal a si. Cucaah cun hla phuahtu nih Maw Pathian nangmah he naih chin naih chin naih chinter ka duh. Nangmah he ka naih chinter tuah maw Pathian ti hna i hla an phuahnak hi a si. Le kan theihthiam dingah Atu lio i kan tonmi zan hna cu Thantlang inn a kang chap an ti. Inn 500, inn 250 reng lo, inn 250 le inn 300 karlak a kang cang ti si. Thantlang khuapi ah mi an um ti lo. Khuate an um, cheukhat cu kan unau Mizoram ah an um. Zeitluk in an kan dawt hmanh ah mah inn le lo ummi he cun aa lo lomi kha a si. Cucaah hi kan ngaihchiatnak hi kan theih haumi cu thla kan cam a haumi a si. Pathian sinah kan kal a hau. Minung nih hnemh khawhnak chungah kan um ti lo. Minung bia le hla in i hnemh khawhnak chungah a ummi kan si ti lo. Chimpit vansang in a ummi kan si. Mah lio ah kan herhmi cu Thiang Thlarau. Thiang Thlarau nih biakam chungah kan thinlung a dih um eklak in a khumh ding a haumi a si. Vawlei cung thil ah nan thinlung ka chia hlah u, cunglei thil ah nan thinlung ka chia u a timi hi Genesis in Biathlam tiang Pathian biakam a ummi chungah kan thinlung hi khumh dih a hau. A khumhtu hi Thiang Thlarau a si. Cu tikah Pathian biakam nih Pathian ah zumhnak kha kan zumhnak kha a nunter, zumhnak kha a kan pek. Cu tikah zumhnak a kan pek i thla kan camnak kha kan thlacamnak kha a ṭhawnter. Cu tikah Pathian kan auhnak aw kha Pathian nih a ngaih, a theih i a kan leh. Cucaah cun mah hi Pathian bia hi thinlung a ngaihchia tuk cang i a buhrimi thinlung tha dih tuk cang caah a ṭap zong a ṭap kho ti lomi thinlung ngaihchiat tuk cang caah mitthli hmenh a reu dih cangmi thinlung a nei a tongmi nih vialte caah hin Pathian kehram ah kan kun i a biakam ah kan um hi a herh tukmi a si. Cucaah Pathian lei ah kan i mer a hau. Pathian sinah kan kun a hau. Cu tikah cun Pathian amah hrimhrim zong kanmah lei ah khan a run i mer lai. Cucaah cun Bawipa zeican dah kan cungah lungṭhul na um lai? Na sal hna kan cungah in zaangfahnak ngei ko. Zing fate in a fekmi na dawtnak in kan khahter. Cuticun hla kan sa lai i kan nun chung vialte kan i lawm lai timi bia i a tak in kan cungah a um lai. Cucaah cun Pathian sinah kun i si, kal i si. Le thlacam tikah kan theih dingmi cu hika tampi um nain tu tu chun ahcun pakhat lawng ka chim lai. Aa buak tlakmi lawmhnak caah thlacamnak. Aa buak tlakmi lawmhnak caah thlacamnak timi kan fian dingah a bia ka van rel rih lai. Harnak kan in lio caan le kum chungah kan cungah na tluntermi ngaihchiatnak zat khan atu cu lunglawmhnak kan pe tuah. Okay. Aa buaktlakmi thlacamnak, aa buaktlakmi caah lunglawmhnak thlacamnak kan fian dingah dawr ah sa kan cawk tikah cuai khat kan ti siat hika cuai lung a um, Hika ah sa kha cuai khan aa buak aa buak tlak bak si. Cui thum kan cawk si le hika cui lung pathum kha an chiah i cu he a khing aa lo hika le sa kha chap a si. Aa buak tlak mi si. Cu bantukin lunglawmhnak ca thlacamnak zong hi ngaihchiatnak zeitluk dah kan ton, sunghnak zeitluk dah kan ton, zeitluk dah lungkuainak kan tong, zeizat dah kan sungh timi rupkan hika lei ah lunglawmhnak kan pe tuah ti thlacamnak kha a haumi a si. Cucaah Moses hi Egypt ram fimthiamnak a cawng dih i engineer ring thiamnak zong zong a cawngmi a si tikah Pathian a vun hngalh tik zongah thla a cammi hi aa buak tlakmi thlacamnak lunglawmhnak thla a cammi a si. Okay. Cucaah cun kan theih a hau. Kan Pathian cu khatlei ah ngaihchiatnak, khatlei ah lunglawmhnak cuaithlaitu a si. Kan thinlung i lunglawmhnak in a khah ding ahcun khatlei ah hin kan ngaihchiatnak hi zeitluk dah a si khakha a haumi si. Ke ṭha pin ruat a si. Cucaah cun ngaihchiatnak, lungkuainak khatlei ah tong loin lunglawmhnak lawng kan hal i lunglawmhnak lawng co kan i timhmi khi sut hram a um lomi cungah inn sak timh he ai lomi a si. Cucaah Pathian cu lunglawmhnak a kan pek tikah hnemhnak a kan pek tikah a zaangfahnak kan cungah chap a duh tikah hin hika le kan ngaihchiatnak zeitluk dah a thuk kan sunghnak zeitluk dah a tam nautat kan tuarmi zeitluk in dah a ngan timi cuai a thlai hika a kan petu a si. Cuai ai rup in thlacam kha a si. Cucaah cun Pathian nih zei Pathian nih sinah Moses zeitin a ti minung cu an rak sining ah kir ṭhan u na ti hna vawlei ah na canter ṭhan hna. Van ruat la an thih tikah Israel pawl an thih tikah zeitluk in dah an lung a fah. Na thinhunnak nih a kang in a kan kangh i na thinlinhnak nih kan thin a kan phanter. Ke khatluk khan a si. Vawlei a kir ṭhan ti vawlei an kir ṭhan. Na thinlinhnak nih no a kan kangh. Na thinhunnak nih kan thin a kan phanter. Mah cu Pathian thinhunnak le thinlinhnak tangah lunglawmhnak kan pe. Van ruat law. Lunglawmhnak kan pe tuah tiah Moses nih thla a cammi hi zeitluk i a lung a thiangmi dah a si. Khakha kan theih au. Ngakchia bantukin thinlung keng i thlacamnak a si. Cucaah atu i Thlantlang khuapi ah a tlungmi kan Laimi pawl cungah a tlungmi cun Kawlram chungah zumtu tampi cungah zumlotu cung zongah a tlungmi vialte hi Pathian nih a hngalh dih. Sinain mah hi a thuh a fah ngaihchiatnak suknak rup hin Pathian sinah thla Moses a cam bantuk kan cam a hau. A hmehling ah kan rel cang kha ngaihchiatnak zat khan lunglawmhnak kan pe tuah. Hi cu a hmaan tukmi a si. Inn dot thum sak kan duh si ahcun foundation nih a puan deuh. Dot 15 dot 20 inn sak kan i timh a si ahcun foundation pi hi pe 30 pe 40 hrawng hi cawh a si. Cu cungah khan inn kha sak a si. Cu bantukin geologist pawl zong nih tlang a sangpi pawl hi a thuk tukmi hram a neimi an si tiah ti. Cucaah ngaihchiatnak zat khan lunglawmhnak kan pe tuah. Paul zong nih zei a ti? Korin kuat nih a ngan pakhat a hme panga ah Khrih nih a inmi temhinnak tampi cu kannih zong nih kan i hrawm ve bantukin Khrih hnangamnak zong cu kan i hrawm ve. Pathian fa si, Pathian rianṭuantu a si tikah Khrih nih a rak inmi tampi kha Pathian zaangfahnak in a in ve. Khatlei cun Khrih i hnangamnak zong kha hrawmter a si ve. Cucaah thei hna sih. Harnak kan tonmi, kan cungah a tlunmi hi khatlei kap cun khuaruahhar in Pathian hnemhnak, hnangamnak kan conak a si ti hi kan philh lo dingah ka duhmi a si. Van chap ka duh ṭhan. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak hi aa buak tlakmi a si. Kan ngaihchiatnak cui khat a si ahcun kan i lawmhnak cui khat a si ve lai. Kan ngaihchiatnak cui hra a si ahcun Pathian a kan pekmi lawmhnak hi cui hra a si ve lai. Khakha aa buak tlakmi a si. Cucaah cun philh hlah seh. Kan philh lo ding a si. Ngaihchiatnak sunghnak hi lunglawmhnak caah lamkaltu an si. Sunghnak hi thluachuahnak caah lamkaltu an si. Kan mitthli tlaknak, kan ṭahnak hi kan nihnak caah lamkaltu an si. Nautat serhsat kan innak hi namneh kan tuarnak hi khatlei in Pathian cawisannak kan conak hnga ding caah lamkaltu an si ti philh hlah sih. Khakha biapi tukmi si. Cucaah zeidah kan tuah lai? Ṭhawnnak Pathian, zaangfahtu Pathian sinah kan kal a hau. Cucu Pathian sinah a kan kaltertu zeidah a si? Kan rumnak a si lo. Kan ngaihchiatnak a si. Kan sunghnak a si. Kan lungkuainak a si. Nautat i kan umnak a si. Serhsat i kan umnak hi Pathian sinah a kan luhtertu a si. Kha kan philh lo ding. Job 42 a hmelei ni ah Job nih caan hmanung kha a thawknak nakin tam tuk in thluachuah a co. Okay. Job i a ramthawhnak a nun lio nakin a tar lei ah a kum upat lei ah thluachuahnak kha tampi in Pathian sin ah a co ti kha Job 42 a hmehlei ni ah fiang te kan hmuh. Cucaah thei sih a ngan tukmi thluachuahnak kan conak hnga a dawntu vialte kha harnak phunkip nih a kan ṭhialpiakmi tu a si ti philh hlah si. Harnak ngaihchiatnak pawl hi a nakmi ai hrukmi bantukin an ra. Asinain zumhnak mit nih cun lungvar mansung sui le ngun phurtu in hmuh a si. Minmei a chahpi, a nakpi mi ah khin ruahti tampi a um ti kan hngalh tluk khin kan tonmi ngaihchiatnak sunghnak hi thluachuahnak khuaruahhar a kan phurtu a si ti hi kan theih a hau. Sinain Sadhu Sundar Singh nih a chimmi cu vawlei tangah sui a um, ngun a um, thil man sung um, zinan zong um. Minung kut ah a phanh hlan ahcun a man a um lo. Minung kut a phanh hnu lawngah a man a um. Cu bantukin kan ngaihchiatnak, kan sunghnak he a ṭhawngmi zaangfahtu Pathian sinah kan kal tik lawnglawng ah khuaruahhar thluachuahnak kha kan co dingmi kha a si. A man a ummi a si ti kha kan hngalh lai. Cucaah van chim khan ka duhmi ngaihchiatnak nih lunglawmhnak caah lam a ser. Kan fian a hau. Kan nunnak ah hin Lei thilri ah lawmhnak nih himnak a kan pe kho lo. Kan inn kan lo i kan i lawmhnak nih himnak a kan pe kho lo. Kan catang nih kan miphun nih maw kan thiamnak nih vawlei thiamnak nih sui le ngun nih i i kan i lawmhnak nih hin himnak a kan pe kho lo ti hi philh hlah sih. Cucaah atu ah harnak kan tonmi sunghnak kan tonmi vialte hi kan inn le kan lo a rawkmi vialte hi kan theih a haumi si. Zeihmanh an si lo. Zeihmanh a si lo dakaw tiah Pathian nih a kan hngalhternak a si. Khakha philh hlah sih. Kan catang ti zong khoika hme zeihmanh a si ṭung lo. Kan inn kan lo ṭha kan timi khoika hme zeihmanh a si ṭung lo. Vutcam pi si ko hi. Zeihmanh a si lo kha aw ti a kan hngalhternak a si. Pakhat le pakhat kan i dawmi cu a ṭha ko, kan i tlaihchan a ṭha ko. Pathian nak pakhat le pakhat kan i tlaihchan i kan i dawtmi zong hi zeihmanh a si lo kha aw. Pathian nih a kan hngalhtermi a si. Mah hi ka Laimi pawl na fian tik lawngah kan fian tik lawngah Pathian sin a rami thluachuahnak rumnak kan co lai. Pathian i cawisannak kha kan co lai. Mah cu cawisannak rumnak kan co tikah kan tlu ti lai lo. Kan i porhlaw ti lai lo. Kan ruam a kai ti lai lo. Cucaah cun atu kan tonmi hi ralhrang kut in, zumlotu kut in minung thisen chuah tam tuk ruangah a ri cangmi, a hrut cangmi kut in kan tuarmi si zongah Pathian nih a theih ko. Pathian nih a hmuh ko. Sinain kan theih a hau. Zeitin um? Solomon nih phungthluk bia 27 a hme 21 ah ti. Titnak um cu ngun ca a si. Somei cu sui ca a si. Cu bantukin mi cu thangṭhatnak a hmumi in hneksak a si lai. Voikhat Rangoon ah sui dawr ah sui pakhat te kan neihmi ka va zuar. A sit ba sit lo tiah ala mei lakah an van thlak. Cu tikah cun ta ka ta sui kha a sit tukmi a si ti kan theih tikah a man zong an ka det ti lo. Cucaah cun somei cu sui hi a tak si maw tak si lo ti hneksaknak ca a si. Cu bantukin thangṭhatnak vawlei thil i thangṭhatnak hi hneksaknak a si. Sihmanhsehlaw vawlei chawva zeihmanh a si lo. Vawlei thilri zeihmanh a si lo. Pathian le a bia lawng hi a si ti kan hngalh tikah rumnak kan co zongah thangṭhatnak kan co zongah tluk khawh a si ti lo. Cu tikah foundation a ṭha tuk cang. Foundation kha a thuk cang caah a cungah thangṭhatnak pakhat hnu pakhat, thluachuahnak pakhat hnu pakhat, rumnak pakhat hnu pakhat in chap chinchin a si lai. Le kan theih a haumi cu vawlei thilri vialte hi cu kan kaltak dingmi kha a si. Pathian nih ai timhmi vawlei thilri pakhatnak a si lo, thlarau nun hi a si. Kan thlarau nun a si. Cucaah cun kan thlarau nun nih Pathian nih cop le cil in tuchun ah an thur kan cin, thai kip tu ah keu, zarh ni ah a hnah kan lawh khawhmi bantukin a tuah lo, a sa lo. Kan thinlung nih lungdonghnak ah a kuat hmasa. Lungdonghnak chungah a khumh. Cu hnu cun toidornak chungah a kalter. Ke. Lungdong cikcek cang. Lungdong tuk cang. Cu hnuah toidornak chungah a lut. Nunnemnak chungah a lut. Number 12 kan zoh siah cun vawlei cung ah Aa toidor bikmi cu ka salpa Moses si tiah Pathian nih a ti. Cucaah cun Moses kha khatlei siangpahrang zong a si, khatlei in tlangbawi zong a si, khatlei in profet zong a si, hruaitu a si kha. Cucaah kan thinlung a lungdongh lungdonghnak ah Pathian nih a kalter hmasa, tangdornak ah a kan luhter, cu hnu lawnglawng ah thluachuahnak pakhat hnu pakhat in a kan pek. Vawlei cung i caan tawite kan ngaihchiatnak hi zungzal ram i thluachuah kan conak hnga ding caah a kan sermi a si. Van chim ṭhan ka duh. Ngaihchiatnak, lungkuainak nih hin lunglawmhnak in a sak. Mah kha philh hlah sih. Zei lunglawmhnak in vancung lawmhnak in a sakmi a si. Kanmah caah zanlei li, zawnlei li a meh pakhat pahnih chim. Jesuh cu vancung a kal, kan ca inn sak dingin. Ke vancung a kal. Sinain vailamtahnak a kan chiahtak. Keimah minung si duhmi cu amah le amah aa hlawt lai. A vailamtah kha a put lai i keimah hnu a zulh lai. Ke. Cucaah cun hi lam lawng hin Thiang Thlarau nih kanmah hi a kan hruai. Cun hi lam lawng ah hin Thiang Thlarau nih kanmah hi vancung lei i lawmhnak Jesuh nih a sakmi inn i a ummi lawmhnak kha a kan cotermi a si. Mah hi lamleng in co khawh a si lo. Cucaah thei sih, kan thinlung ngaihchiatnak sifahnak chungah a luh hmasa lawnglawng ah Pathian kehram ah kan kun. Tangdornak in kan kun. Cu tikah a luang liammi vancung lawmhnak kha coter a si. Khuaruahhar si. Zeicahtiah mah hi theory ka chimmi si lo. Kum 40 le kum riat Pathian rian ka ṭuan cang. Mithi tlaknak ka ton, ngaihchiatnak ka ton, serhsatnak ka ton, nautatnak ka ton. Thah ding i hruainak tiang ka ton. Cu chung bak ah hin Pathian i hnemhnak, van lawmhnak, van hnangamnak, rualchan sin a rami lawmhnak hnangamnak si ti lo. Unau miphun i hnemhnak aw si ti lo. Pathian i hnemhnak, Pathian sin a rami hnangamnak kha co si. Cu tikah zeidah a ra? Vancung khua lawmhnak caah sakmi inn, vancung khua ummi hnangamnak a, a, a luang liam in chiahnak inn ah kan i cang. A ra ṭhanmi ka ral hna hmai ah rawl einak cabuai na, na ka hun piak. Okay. Salm 23 ah chim. A kan huatu, a kan hrawktu, a kan nautattu, kan ton lio ah harnak kan te a di a riamtu hmai bak ah khan van lei in thluachuahnak pi a vun chiat tikah anmah zong nih an hmuh ṭhan. Aw, a nungmi Pathian fa pe an si. A nungmi Pathian nih thluachuah pekmi pe an si hi ti tiang khan an aumi a si. Cucaah cun philh hlah usih. Kan tonmi ngaihchiatnak, kan tonmi harnak, kan tuarmi sifahnak a ngan tuk hringhran ko. Asinain kan philh caan um te lai. Zanmang bantuk a si te lai. A luang liami lunglawmhnak kan khat te lai. Khatlei kam in ka chim duhmi cu vancung kan phanh tikah vawlei kan tonmi sunghnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak vialte hi ha Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chimtertu si te lai. Kan ra thar a si lai. Cu cu vancung ca lawng maw si si rih hlah e. Pathian bia kan hmuh. Joel a ngan pahnih a hme 25. Zeiti kha Bible ning tein kan van rel lai. Joel pahnih a hme 25 ah Khaubawk bu nganpipi nih nan ti le nan rawl an ei kum i nan sunghmi kha kan pek ṭhan hna lai. Hi ralkap bu an thlahhnawhtu hna hi keimah ka si. Khaubawk le buṭit nih kum tampi nan tilawr an ei i ei awk nei lo nan um zongah keimah nih kha kum vialte kha kan cham ṭhan hna lai. Oho. Bawi Jesuh mah hi biakamnak hi kan ta a si. Vancung khua ca lawng si lo, vawlei cung ca zong a si. Cun Isaiah 61 a hme pathum ka van rel ta rih lai. Zion i ngaihchia ummi vialte hna cu vutcam ca pangpar ṭhi, mitthli ca lawmhnak chiti le thangṭhatnak hla pek awkah a ka thlah. Bawi Jesuh a nei cangmi, Bawi Jesuh ta a man i cawkmi kan si caah Bawi Jesuh Khrih bia hi profet Isaiah nih a rak chimchungmi a si. Cucaah cu ngaihchia ummi hna caah lunglawmhnak chiti pek dingah vutcam caah pangpar ṭhi pek dingah van ruat. Vancung khua ca lawng a si lo. Vutcam ca pangpar ṭhi timi thawhṭhannak nu a kan pekmi si. Leidip bantuk a si menmi kan taksa ah hin Thiang Thlarau umter, Thiang Thlarau biakinn a cantermi te hna ka si. Misual kanmah hi Pathian i fa rocotu a kan siternak a si. Cu lawng si lo, vawlei cung zongah kan inn le kan lo vutcam ah a cangmi ah hin khuaruahhar in tuhlan ah a ṭha deuhmi Pathian ah a kan sakpiak lai. Isaiah 61 a hme pasarih a donghnak ka van rel lai. Nan ningzahnak le na thangchiatnak cu a dong lai. Nang nangmah ram te ah khan na um cang lai i na rumnak cu a let hnih in a ṭhang lai. Naa lawmhnak cu zungzal in a hmun lai. An rat la. Ralhrang ruangah inn le lo rawk dih, hmun dang ah kan zaam dih. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan kir si ahcun Maw Bawipa, kan ngaihchiatnak, sifah retheihnak, kan tuarnak, kum zat le kan tuarnak a ngan rup khan lunglawmhnak kan pe ko tiah Moses nih thlacam bantukin Pathian sinah kan i mer si ahcun a rauh hlan ah a van kan kirter ṭhan lai. Tu hlan nak i a let hnih i rumnak he tu hlan nak in a let hnih i lawmhnak hnangamnak he a kan kirter ṭhan lai. Lei hnangamnak si ti lo, tangka pekmi hnangamnak lawmhnak si ti lo, van hnangamnak lawmhnak he a kan kirter lai i vawlei lei zongah rumnak he a kan kirter lai. Khuadawh khuasunglawi ah Pathian nih a ser lai ti hi kan philh lo dingah hi bia tlawmpal te chim ka duhmi a si. Kan zapi ca Pathian thluachuah rak kan pek piak u seh.